Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Barwasutun Hasana akan menjelaskan mengenai pembajakan di laut lepas ditinjau dari hukum internasional dengan studi kasusnya, yaitu pembajakan kapal MV Jahanmoni. Nah, yang telah kita ketahui bersama bahwa perkembangan teknologi pelayaran menjadi sangat pesat semenjak ditemukannya kapal yang menjadi sarana penjelajahan laut. Bersamaan dengan perkembangan itu terjadi penyalahgunaan teknologi di mana digunakan untuk sebuah kejahatan dalam masyarakat. Salah satunya yaitu pembajakan laut. Nah, apa sih pembajakan laut itu sendiri? Pembajakan laut itu sendiri adalah kegiatan atau tindakan menyerang kapal oleh sekelompok orang dengan tujuan untuk menguasai kapal tersebut beserta muatannya. Nah, biasanya yang menjadi sasaran pembajakan itu adalah kapal-kapal perdagangan yang membawa muatan berharga yang dapat dijual kembali. Pembajakan di laut itu berdimensi internasional karena biasanya digunakan untuk menyebutkan suatu tindak kejahatan yang dilakukan di laut lepas. Sedangkan perompakan laut itu lebih ke berdimensi nasional karena tindak kejahatannya dilakukan di laut di bawah yurisdiksi suatu negara dengan tujuan yang berbeda pula meskipun dapat mencakup ruang hukum internasional. Nah, dengan demikian penanganan kedua kasus ini berbeda ruang lingkup peraturan hukumnya, meskipun dapat dilakukan dalam bentuk satu rangkaian tindakan yang sama oleh aparat hukum yang sama pula. Nah, selanjutnya pembajakan laut itu diatur dalam hukum internasional, yaitu berdasarkan Konvensi Hukum Laut PBB tahun 1982. Nah, selain itu ada Konvensi Jenewa yang sejalan atau senada dengan pasal 105 UNCLOS tahun 1982 yang menyebutkan bahwa di laut lepas atau di tempat lain di luar jurisdiksi suatu negara manapun, dan setiap negara itu berhak menyita kapal pembajakan atau kapal yang telah diambil oleh pembajakan yang di bawah pengendalian pembajakan itu, dan negara itu berhak untuk menangkap orang-orang yang melakukan pembajakan tersebut. Selanjutnya saya akan menjelaskan bagaimana hukum internasional itu berupaya menangani kasus pembajakan di laut lepas ini. Saya ambil contoh yaitu kasus pembajakan kapal MV Jahanmoni, yaitu sebuah kapal berbendera Bangladesh yang dibajak di Laut Arab lepas pantai India yang dibawa ke pantai Somalia, yaitu sekitar 3.000 km dari timur Somalia. Kapal ini adalah milik perusahaan perkapalan di Bangladesh yang tengah berlayar ke Eropa dan membawa muatannya dari Singapura. Nah, bajak kapal Somalia ini telah menghasilkan $10 hasil dari pembajakan atau penangkapan kapal MV Jahanmoni ini. Dari hasil survei, setidaknya 70% masyarakat di pesisir pantai Somalia sangat mendukung pekerjaan sebagai bajak laut. Tak perlu bertatap muka untuk mendapatkan tebusan. Bajak laut di wilayah Somalia bisa disebut paling licin dan sulit dilacak. Bagaimana tidak? Untuk menyerahkan uang tebusan saja mereka menolak untuk bertemu langsung. Mereka biasanya meminta uang tebusan diantar dengan cara dijatuhkan dengan parasut atau dilempar ke tengah laut. Cara ini memang efektif untuk mengantisipasi agar orang lain tidak sampai menginjak kapal mereka. Setelah uang tebusan diterima, mereka pun bisa kabur di tengah luasnya lautan Somalia. Dari survei yang dilakukan pada tahun 2011, satu kelompok bajak laut setidaknya mampu mengumpulkan hingga $146 juta dalam setahun. Oleh karena hal tersebut, bagaimana sih hukum internasional itu berupaya menangani kasus pembajakan kapal MV Jahanmoni ini, yaitu dengan melakukan kerjasama internasional maupun regional melalui penerapan sistem penggunaan dan perlindungan kapal yang memadai, kemudian melalui perbaikan komprehensif di negara Somalia, di mana ini merupakan solusi jangka panjang dalam permasalahan pembajakan di laut lepas. Kemudian yaitu ada perubahan dan peninjauan kembali hukum internasional yang berlaku saat ini. Perubahan atau peninjauan kembali hukum internasional yang berlaku saat ini yaitu dengan cara memperluas jurisdiksi internasional melalui protokol
tahun 1982 ini, yaitu mengenai mekanisme untuk mengadili para perompak. Selanjutnya yaitu dalam amandemen UNCLOS tahun 1982 berdasarkan ketentuan pasal 311 menambahkan bahwa pembajakan di laut ini sebagai salah satu tindak kejahatan atau tindak pidana yang dapat diadili dalam Mahkamah Pidana Internasional atau International Criminal Court atau ICC, dan membentuk suatu pengadilan khusus untuk membahas tentang pembajakan di laut lepas. Begitu upaya yang dilakukan oleh hukum internasional dalam menangani kasus pembajakan kapal MV Harmony ini. Sekian dari saya. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.